byd, a lluoedd maith yn ef yn yr rhedeg arno'i bryd. Dy ddawn a thras a thnariad yr yd sy'n llanw'r nef, yn llanw'r byd. Noddfa pechad i'r trist a'n bob drylliedig fyriw, a phwys ei ogrwydd llym yn unig i'w fynyw. Does enw i'w gael o dan y nef yn unig, ond ei enw ef. Ymgrymed pawb i lawr i enw'r addfwyn oen, yr enw mwyaf mawr erioed a glywyd sôn, y clod, y mawl, y parch a'r bri.